kukerdan oma laiade lamedate lapse suuskadega üle avara lume välja. Pimeneb. Ei mingit suusära täis, ei ühtki tulukest kuskil. Veel natuke rühkimist üle paksu puutumatu lume ja ma jõuan koju. Head televaatajad, kaamerate ja mikrofonide ette on jõudnud Joosep Susi. Tänane päev erilist rõõmu ei pakkunud. Sa eksisid rajalt ja jõudsid pärale teistest mitu tundi hiljem. Ole hea, võta oma sõnadega see raske teekond kokku. Mu parim mälestus lapsepõlvest ongi kodu. Ema, isa ja väike mina. Oleme videoõpsi varasemates loengutes rääkinud luulest ja proosast, lüürikast ja eepikast. Žandrite vahelised piirid on kirjanduses tihti peale aga tinglikud ja alati ei ole võimalik öelda, kas tegu on luule või proosaga. Selliseid vahe peale jäävaid juhtumeid nimetatakse miniatuurideks või proosaluuletusteks. Juhan Liiv, Friedebert Tuglas, Anton Hansen Tammsaare, ka Jüri Üdi ehk Juhan Viiding, kõik nad kirjutasid muu hulgas miniatuure. Ja nüüdiskirjanduses on pea kõik olulisemad luuletajad proovinud kätka proosa luulega. Võtame täna vaatus alla ühe minule väga südamelähedase miniatuuri, mille on kirjutanud Aino Pervik. Tegelikult olete te kõik seda miniatuuri juba kuulnud. Näen kahtlevaid nägusid. Te ei usu mind. Aga ma näitan teile Aino Perviku proosaluuletust, mis ilmus 2020. aastal raamatus Miniatuurid mälupõhjast. Ukerdan oma laiade lamedate lapse suuskadega üle avara lumevälja. Pimeneb. Ei mingit suusarada ees, ei ühtki tulukest kuskil. Veel natuke rühkimist üle paksu puutumatu lume ja ma jõuan koju. Mu parim mälestus lapsepõlvest ongi kodu, ema, isa ja väike mina. Mõned loevad seda kui luuletust, teised kui proosateksti. Mina soovitan lugeda mõlemat moodi. Ma võin kindel olla, et need on kaks erinevat lugemisviisi, sest luuletusi loetakse tavaliselt näiteks aeglasemalt, keskendutakse detailidele. Kui proosateksti puhul on keskmes narratiiv või lugu, siis luuletusest otsitakse tavaliselt midagi muud, mõeldakse rohkem tunnetele, emotsioonidele. Tehke proovi. Nii, kas mul oli õigus? Lugesite kahte erinevat teost või suisa kolme või nelja? Kui me Aino Perviku tekstil otsa vaatame, võivad paljud kohe küsida. No mis paganama luuletus see veel on? Aga miks see tekst ei meenuta luuletust? Mõelge, pange vastus kirja. Ma tegelikult juba tean, mida paljud vastavad. See ei ole ju värssideks jaotatud. Tagumisel juhul võib see olla näiteks päeviku sissekanne või tükike eluloo raamatust, aga mitte luule. Come on! Nüüd oleks aga paslik meelde tuletada, mis iseloomustab lüürilist luulet. Me oleme sellest juba rääkinud. Näiteks, kus ja kunas see kõik aset leiab? Me ei tea, sest lüürilises luules on aeg ja ruum enamasti ebamäärased. See ei ole ka fiktsioon, ehk väljamõeldis. See on subjektiivne, aga samal ajal väljendab ka üldiseid kogemusi, ideid. Ja mis veel olulisem, seda lugedes võime sukelduda lüürilisse aegruumi, olla ise see mina, kes kõneleb või antud juhul suusatab või õieti meenutab kunagi suusasõitu. Miniatuur ongi lüüriline, lühike, vähese tegevusega meeleolupilt. Siin segunevad luule ja proosa. Aga kuidas sellisele teosele võiks läheneda? Kuidas teha nähtavaks selle sisemised seaduspärad? Kuna tegu on ikkagi luuletusega, proosaluuletusega, soovitaksin esmalt lugeda seda mitu korda. Kujutada end ette selle miniatuuri mina tegelase või siis lüürilise minana. Missugune on luuletuse vaatepunkt? Kas kujutate ette? Pange kohe ise suusad alla, eelistatavalt laiad ja lamedad. Vaatame lähemalt.
Siin on kokku 3 lõiku, 5 lauset. Võtame need järge mööda vaatluse alla. Missugune pilt teile silme ette tuleb? Joonistage see õige üles. Mina joonistan ka. Nii, avar lumeväli. Joonistame. Üks poiss seal ukerdab siin, okei. Okay. Või on hoopis tüdruk. Oota, kes see suusatab? Kui vanad on? Kas on ikka laps? Ja mis tal seljas on? Missugune on luuletuse meeleolu? Kas kurb või rõõmus? Kas on pime või valge? Minu arvates näiteks on pigem valge, on ju avarus ja lumi. Pange ka tähele, et tegelikult on see rütmiline luuletus. Siin on kasutatud ka riimi. Kas te oskate algriimi üles leida? Laiade, lamedate, lapse, suuskadega. On ju kaunis. Aga suusatame edasi. Nüüd muutub täielikult luuletuse rütm. See on vaid ühesõnaline lause. Selgub, et ilmselt väike laps on keset pimedat lume välja. Missugune on nüüd meeleolu? Vaatame igaks juhuks, mis edasi juhtub. Mis toimub? Väike laps, üksi, keset täielikku pimedust, isegi suusarada ei ole ees. Kuhu ta sõidab? Miks ta seal üksi on? Kus vanemad on? See on hirmus lugu. Seda hirmu rõhutab ka lauseosade algus. Ei mingit, ei ühtki. Aga ma annaksin teile vahepeal ühe lugemissoovituse. See rida toob paljudele kindlasti meelde Juhan Liivi luuletuse Rändaja, kus on värsiread. Võite võrrelda. Kuskil teed, ei tule kiiri, aeg ju hiline. En näe, tulukene siiski, vilgub viimati. Nagu Karlsson ütles, rahu ainult rahu. Me jõuame peagi koju. Tuleb veel ainult natukene pingutada. Nüüd vaatab lüüriline mina juba tulevikku. Ta teab, et õige pea saab ta pärale. Ka siin on Pervik kasutanud sisendusjõu saavutamiseks algriimi. Kuulake, üle paksu, puutumatu lume. Oot, aga vaadake siia. Mis see koma siin teeb? Siin ei peaks ju koma olema. Tegelikult peab küll, sest ilukirjanduses on nõnda, et õigekirja reeglid, keelereeglid, kehtestab enamasti teos ise. Luules ei ole võimalik eksida õigekirja reeglitega. Nii et kui olete õigekirja reeglitega kimpus, soovitan kindlasti kõik kodutööd esitada luulevormis, siis ei saa mitte keegi hakata kobisema. See väga ilus koma markeerib lugemispausi. Väike paus. Veel väike pingutus, väike koma ja olengi kodus, sest kodu juba terendab ees ja selle koma abil juba jõuamegi viimasesse lausesse. Nüüd oleme juba hoopis teises ajas, hoopis teises kohas. Kes nüüd kõneleb? Kas see sama laps, see väike mina, kes alguses kirjeldas, kuidas ta ukerdab laiade lamedate lapse suuskadega? Pigem mitte. Nüüd kõneleb juba inimene, kes meenutab lapsepõlve. Seda reedab ka sõna väike, väike mina. Ükski laps ju ei ütleks, et ta on väike. Laps on ikka suur või noh, vähemasti paras. Seega peab väike mina olema just meenutav mina, täiskasvanud mina vaatepunktist. See lõpp on tegelikult nagu algus. Tuleb välja, et kogu varasem luuletus oli minevikus, kunagi varem juhtunud. Ka nüüd soovitan mõelda, kes see lüüriline mina teie arvates on, kui vanad on, missugune on nüüd meeleolu. Kas see on hubane? On ärev? Mis te arvate? Ja kui me oleme lõpus jõudnud tagasi algusesse, siis soovitan teil kindlasti seda sama proosaluuletust hakata uuesti otsast peale lugema. Enne seda teeme lühikese kokkuvõtte. Esiteks, luule ja proosa vahelised piirid on sageli hägused. Teiseks, miniatuur on lühikene, vähese tegevusega meeleolu pilt. Kolmandaks, proosa luules puuduvad küll värsiread, aga on paljud lüürikale omased tunnusjooned. Näiteks ebamäärane aegruum, keskmes on tunded, emotsioonid, see ei ole fiktsioon. Lugeja võib ise haarata lüürilise minapositsiooni. Ja neljandaks, häid luuletusi tasub lugeda korduvalt ja tähelepanu pöörata ka detailidele, ja sellele, kuidas luuletus sisemiselt muutub. Aga mina olen suusatanud.